Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo de nuestro primer proyecto. Yo soy Alberto, en la cámara está mi hermano Carlos. Y bueno, en el último vídeo le purgamos los frenos para que pudiésemos rodar un poco con ella. Y en este nuevo vídeo lo que vamos a hacer es silenciarla un poco, porque como ya sabéis, pues el silencioso no tiene nada de fibra y va a escape libre. Y vamos a restaurarle un poco el escape, que está todo oxidado, para que quede un poquito más bonito. Y bueno, pues vamos a empezar. La voy a arrancar primero para que escuchéis cómo suena y después veáis la diferencia. Y vamos a ver. Bueno, pues como veis suena muchísimo y esperamos que metiéndole un poco de fibra en el escape pues se mejore bastante el ruido. Vamos a ello. Bueno, vamos a empezar quitándole el silencioso, que como veis aquí le hicimos una sujeción para que no temblase. Ya está desmontado todo el escape. Ahora lo que hay que hacer siempre que quitáis el escape es tapar la boca para que no le entre nada con un poco de papel y ya está. Bueno, aquí tenemos todo el escape. Vamos a empezar por el silencioso, pero os voy a explicar un poco lo que vamos a hacer. El silencioso lo vamos a lijar un poquito con lija muy finita para que no lo arañe. Y es aluminio, pero vamos a intentar pintarlo con esta pintura que es de frenos de disco. He visto por ahí que sí que valía, así que vamos a intentarlo. Y después las puntas las vamos a pintar de negro. Al escape, para quitarle el óxido, le vamos a pasar este cepillo de púas metálicas para que se quite todo bien y quede el metal a la vista. Y después, para protegerlo, lo vamos a dar con esto, que es laca anticalórica, pues para que no se vuelva a oxidar. Y bueno, pues vamos a empezar. Para desmontar el silencioso solo tiene puestos dos remaches, así que cogemos el taladro y justo en el centro del remache Bueno, pues como ya veis, ya está desmontado el silencioso. Ha costado un poco quitar el remache, pero ya ha salido. Y no sé si se verá en cámara, pero está todo lleno, está todo negro por dentro, así que lo que vamos a hacer es coger esto, que es desengrasante, y darle por
por todo por dentro para que quede limpio y después pasaremos a lijarlo por fuera. Tampoco es que quiera dejarlo súper limpio porque al final se va a acabar manchando igual. Es solo porque ahora vamos a estar lijando y pintando y tocando y mejor que esté un poco limpio para no mancharnos enteros como me acaba de pasar. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es pasarle estas dos lijas de 120 y de 150. Primero la gorda y después la fina para que quede lisito y que al pintar no se note que hemos lijado. Y bueno, pues vamos a empezar a lijar. Bueno, vamos a empezar a lijar. Tenemos estas dos lijas, la de 120 que es más gorda y la de 150 que es más finita. Vamos a empezar con la de 120 y después le daremos con la de 150 y vamos a empezar. Bueno, ya tenemos aquí todo lijado. Lo que vamos a hacer es ahora prepararlo para pintar. Para eso lo que vamos a hacer es usar el desengrasante y volver a limpiar las piezas, pues para que no tengan polvillo ni nada así. Vamos a darle. Pues ya está preparado todo para pintar, así que vamos a pintar el tubo del escape de azul y las dos tapas de negro. ¿Qué vamos a ir? Bueno, vamos a empezar por esta parte del silencioso. Esta pintura no hace falta preparar para pintar, como echarle imprimación, por ejemplo. Con lijarlo que esté liso y limpio, pues vale, según pone en el bote. Así que vamos a empezar. Bien, ya le hemos dado la segunda capa al silencioso y ahora lo que vamos a hacer es, con este cepillo de púas, quitarle el óxido superficial a todo el tubo escape y dejar el metal al descubierto para después darle un par de capas con la laca anticalórica esta para protegerlo otra vez. Así que bueno, lo primero que vamos a hacer es quitarle el protector este. Y empezaremos a darle así como podamos hasta ir quitándole todo el óxido. Vale, pues ya hemos terminado de lijar todo el escape. También hemos lijado la sujeción del silencioso que va al subchasis.
Y bueno, lo que vamos a hacer es, como hicimos con el silencioso, es desengrasar todo para quitarle todas las todo el polvo y todo el óxido que se le haya podido quedar en la superficie al lijar, y después lo pintamos. Pues ya están los dos desengrasados y vamos a darles con la laca anticalórica. Bueno, pues vamos a empezar a pintar. Bueno, pues ahora vamos a montar el silencioso, que ya le hemos dado 2 capitas de pintura y parece que ha agarrado bien. Para meterle, esto es fibra para escape, para el silencioso, para que suene menos. Y bueno, como no tenía nada por dentro, pues le hemos tenido que hacer un apaño así con una malla. Y vamos a montarlo con los remaches y todo. Vamos. Esta parte que está usada la fibra, así que vamos a empezar por la parte que está más nueva. Y ahora, si hace falta cortar, pues cortamos lo sucio. Vale. Vamos a meterle los remaches y así ya no se saldrá por arriba o por debajo. Bueno, pues ya estaría terminado el silencioso. Ahora la moto debería sonar mucho mejor. Y yo creo que ha quedado espectacular, la verdad. A mí me encanta el acabado que hemos conseguido. Hay que limpiarlo un poco, que lo he manchado con las manos, pero yo creo que ha quedado genial. Y bueno, pues cuando le demos la segunda capa al escape, lo pondremos y arrancaremos la moto a ver qué tal suena. Bueno, pues ya tenemos aquí el escape lacado para protegerlo del óxido. Le hemos echado 3 capas y lo que vamos a hacer ahora es ponerle en silencioso y ver cómo suena. Así que vamos a ello. Sinceramente creo que ha quedado muy, pero que muy bien. Ha quedado muy bien. Vamos a bajarla.
creo que la diferencia es bastante notable, pero bastante notable. Me parece que es un resultado increíble. O sea, suena que flipas ahora. Espero que se haya notado bien en el micrófono, pero es que en persona suena increíble. Y bueno, pues voy a ir despidiendo el vídeo. Espero que os haya gustado, que le deis like, que os suscribáis, que nos subáis en Instagram, porque yo creo que ya habréis visto alguna cosilla de este vídeo antes de haberlo visto. Y bueno, pues si queréis ver adelantos antes de los vídeos, pues ir a seguirnos en Instagram. Y bueno, pues un saludo y nos vemos en el siguiente vídeo.